السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عزیز دڵتان درێژەی وانەکانی Prosthodontic بۆمانێ باسی insertion of complete denture دەکەین. لە دوای ئەوەی impressionمان وەرگرت بۆ مختبەر نردمان، دواتر کاست لەگەڵ دێنچەرێک بۆمان دێتەوە کە ئەلاینمنتی دانەکانیش کراوە بەڵام بە واکس. دواتر کاتێکە وەکو لێکچەری پێشتر باسمان کرد ستێپەکانی هەموو بۆ دەکەین، تڕاین دەکەین، دواتر هەموو پرۆبلمەکان دەنووسین، دێنێرینەوە بۆ مختبەر تاوەکو بۆمان بکەنە ئەکریلیک لە شوێنی واکسەکە و ئەو کێشانی کە هەش بوو چاک بکرێ. کە هاتەوە insertion دەکەین. Complete denture insertion, so with new denture, speaking with new denture, chewing with new denture, increase saliva, هەروە longevity, limitation, how to care for denture. سەرەتاکە هاتەوە evaluation of the denture outside patient mouth، بۆردەرەکانی هەروە smoothningi sharp edge نەبێ. Evaluation of the denture inside patient mouth، evaluation for occlusion، هەروە instruction to the patient receiving denture، instructionەکان لەوانەی پێشتریش باسمان کرد. Evaluation of the denture سەرەتا prior to delivery the dentures must be soaked in water for 72 hours لەناو ئاودابنرێ to get rid from free monomer which considered traumatic for mucosa. Examine the finished denture for sharp ridge، نابێ sharp ridge بێ، bubbles or specules. If found, remove them with an acrylic bear. بەبێر توانین ئەگە هەر abnormalityەکە بێ لای بین. Examine the finished denture for examine the denture for obvious undercuts if they are present. ئەگەر undercutمان هەبوو سڤیر بوو، هەندێک undercut هەیە پێویستمانە بۆ retention لەگە ئەوانەمان نییە. They may need to be removed. If an undercut is present and a low part of insertion without bending the tissue, it may be left. واتای چییە؟ ئەگەر ئەندەرکەتێکمان هەبوو بەڵام هیچ ڕێگری لە دێنچەرەکە ناکات بۆ ئەوی ئینسێرشن بکە، واتە هیچ زیانێکی نییە بگرە، ئیسفادەشی هەیە بۆ ڕتێنشن، ئەوە لێ دەگەڕێن. Anterior undercuts or the post-malleolate fossa can often be left in the denture, can be rotated into position. It's a retention. Examination of the posterior part of the post-dam evaluation دەکەین. هەروە if it was cut deeply into the cast and has rich sharp ridge, round it off with acrylic bear. واتە ئەگەر زۆر شارپ بوو دەتوانین ڕاوندێشنی بۆ بکەین بە بێر. Inside patient's mouth چی دەکەین؟ سەرەتا وشکی دەکەینەوە with a stiff brush coat denture with thin layer of pressure indicator paste. Pressure indicator paste چییە؟ ئەو پێستەیە کە دایدەنین تەنها یەک لێر دادەنین و تەنها بۆ یەک لا سێریکە، تەنها یەک جار پێی دادێنین و بۆ یەک لاش دایدەنین سێرکەواتە ئەو بۆ فڵچەی کە دانراوە سێری ڕێڕەی فڵچەکە بکەن لەسەر دێنچەرەکە، تەنها بۆ یەک جار پێی دادێنین، واتە یەک لێر، نابێت زۆر کەم بێت وەک ئێرە و نابێت زۆر زۆریش بێت وەک ئێرە. PIP چیمان بۆ دەکا؟ شوێنی پرێژەرمان بۆ دەکا. کاتێک ناودەمی نەخۆشەکە دایدەنین و پرێز دەکەین یا پێی دەڵێن ئۆکلود بکە، ماستیکیشن بکە، چیە بێ؟ ئەو شوێنانەمان بۆ دیاری دەکات کە پرێژەری لەسەرە، واتە چکە ئێمە دەمانوێت لە دێنچەرەکە چی بێت؟ پرێژەرەکە دابەش بێت، بەڵام هەندێک شوێن کە پریمەچەر کۆنتاکتی هەیە و پرێژەرەکە زیاتر لەوێ، ئەو کات دەتوانین ڕاوندێشنی بۆ بکەین بە بێر. Apply PIP material so that all brush strokes in the paste are even more less parallel to one another. Too much material doesn't aid in the diagnosis of the pressure problem. Place the upper denture into the mouth and sit firmly using even finger pressure or both sides of the posterior teeth. No occlusion with lower. واتای چییە؟ دەکەین ناودەمی نەخۆشەکە ئەپەر دادەنین و بۆ ئەپەر دەکرێت، دواتر بە پەنجەمان لە پۆستیریەرلی پرێژەر دەکەین، ماستیکیشن ناکات. Pressure indicator paste
خاڵەکان باس کرد dry denture surface بڕۆین لێرە و PIP into the surface دواتر چی دەکەین see the denture gently when remove and inspect لێرە شوێنانی بوومان دیاری کردو شوێنی پرێژەرەکان کە پێویستە چی بکرێ remove بکرێ do this for all maxillary mandible until each full insert passively without resistance now remove the PIP alcohol لای دەبین دواتر بۆ پڕلۆر دەکەین place both denture and position a cotton roll over both posterior segment ask the patient for go to light force if this hurts remove the denture the one producing the discomfort coat the tissue surface with PIP and replace with the cotton roll لێرانە با ئەکریلیک بێر ئەو شوێنانەی کە دیاری کردووە لای دەبین remove the denture and look for pressure spots set aside while you are the same procedure with the lower complete denture dry the denture with a stiff brush coat the denture with pressure indicator pressed no double dipping دواتر place the lower denture in the mouth and sit firmly using even finger pressure on both sides of the posterior teeth the upper denture should not be in place واتە کاتێک بۆ لەوەر دەکەین دەبێت پەرەکە دەربێن remove the denture and look for the pressure spots several areas of pressure are shown on the maxillary mandible denture دواتر ئەو شوێنێک کە دیاری کردووە PIP-ەکە ئەویان لای دەبین بە ئەکریلیک بێر دواتر دووبارە کەمێک لا دەبین دووبارە PIP بەکاردێنین و بزانین ئایا ماوە یان نا stop when the maxillary mandible denture display even pressure over all the past area واتە کاتێک بینیمان پرێژەرەکە بۆ هەمووی دابەش بووە هیچ سپۆتێکی دیاری نەکردووە ئەو کاتە لی دەگەڕین continue until both maxillary mandible denture are comfortable when biting on the light force with the cotton roll in place ask your patient to hold for approximately 10 minutes the patient is holding in order to allow the mucosa to adapt to the inside surface of the denture تاکو دەخولك لەناو دەمی بێت لە دوای دەخولك کە نەخۆشەکە لەناو دەمی دەیهێڵێتەوە remove one of the dentures usually the maxillary and coat with PIP again لە دوای دەخولك دەری دێنین دووبارە PIP دادەنین بۆچی ئەوە کاتێک ئێمە جاری یەکەم بە نەخۆشەکەمان بیکاتە ناو دەمی PIP مان لێدا بوو ناوچەی پرێژەرەکانمان لابرد دواتر دووبارە کە کردمانەوە ناو دەمی حالیەن هەتا ئێستا هیچ پرێژەر سپۆتێکی نماوە بەڵام کە گوتمان دەخولک بێڵێتەوە تاوەکو سۆفت تیشوەکە خۆی دەگونجێنێ لەگەڵی دووبارە PIP بەکاردێنی و بۆ بزانین دوای ئەوەی سۆفت تیشوەکە خۆی گونجات هیچ پرێژەر سپۆتێک ماوە یان نا reinsert this denture place the cotton roll and have the patient bite with more pressure چی دەکەین دووبارە دەمی نەخۆش دادنین کەتن ڕۆڵ دادنین لە نێوان هەند ئەپەر و لەوەر پێی دەڵێن بە شێوەیەکی تونتر دەمی دابخات relate any spot of the surface to the pattern pressure indicator by the PIP remove small amount of acrylic at a time ئەگەر چیمان هەبوو ئەگەر سپۆتی دیاری کرد each time clean the internal surface of the denture coat with thin even thickness of PIP repeat this procedure until the brush marks are almost gone the pus is smooth throughout and the patient is tolerating the bite pressure borders common area to adjust ئەو شوێنانی کە پێویستمان پێێتی adjustmenتی بۆ بکەین median ref incisive papilla distal buccal flank to maxillary denture frenum area کە زۆر گرینگە frenum area ginal tubercle مان هەیە هەروەها mylohyoid ridge لە دواتر کە هەموو ستێپەکانمان تەواو کرد adjust the denture frank length لێرە observe the depth of the patient's vestibule on the mandibular and maxilla observe the attachment and see if the tissue is displaced when the denture is seated
If it's displaced, adjust the length of the flange in that area. Remove the denture border to precisely fit the anatomy. لێرانە ئەو فلەنجەی کە دانە لێ نابێ بەو شێوێ ئەستور بێت وەروەها ئەوەشیان too long زۆر درێژە. Disclosing wax can be used to evaluate area of border length. The wax in a syringe that tempered in water bath and applied to the denture border. The denture is inserted and border molding is done in the area. The seal is removed and the pressure area is relieved. Indelible pencil may be used in determination of overextension of the flange. وەکو لێرانە ئەو فلەنجە دادنەی تاوەکو بزانین ئایا دیپی سەڵقسەکە کە هەمانە چەندە و ئایا چەند سپەیس دروست بووە لە دوای ئەوەی کە تیشوەکە خۆی گونجاند لەگەڵ دێنچەرەکە. لێرە careful adjust the denture flange as necessary. Reapply border mold and adjust until the area of overextension are eliminated. Note the lesion associated with the anterior mandibular denture border. They correspond to the PIP pattern. Inspect the frenum area. Pista relief بکەین. This anterior maxillary frenum, the most common frenum to become irritated from the denture overextension. کاتێک overextension بکات ئەوە تووشی ترۆما دەبێت و تووشی irritation دەبێت. Common problem بۆ mandibular denture پرۆبلەمەکەمان چێ discomfort, poor retention and stability, lack of support کە زۆربەی بەهۆی زمانەوەیە. بە تایبەتی کەسێک نەخۆشێک کە بۆ ماوەیەکی زۆر هیچ دانێکی نمابێ تانگی چی دەکات گەورە دەبێ واتە زمانی گەورە دەبێ بۆیە کاتێک کە دایدەنین بە گوێرەی ڕیجەکە سیر دەکەی ستابڵیتێکی تەواوی نییە و دیسکۆمفۆرتە پێشنتەکە لەبەرەوەی زمانی گەورەیە و شوێنی نابێتەوە. Maxillary denture, poor retention and stability, ectatic, phonetic, هەروەها gag reflex مەبەستمان. Evaluation for occlusion ئەویان لەوانەی پێشوە باسمان کردووە کە لەسەر ئارتیکولێتەرەکە هایتەکەی دەپێوی دواتر لە ناودەمی نەخۆشەکە چۆنەتی ئۆکلوژنەکە ئەپەر لەوەر هەموو چۆنەتی حسابکردنی ڕیکۆردەکانمان باس کردووە لە وانەکەی پێشوو. Instruction to the patient receiving denture بە هەمان شێوە لەوانەی پێشوو باسمان کرد. Tissue surface adjustment ئەویان be careful to follow the correct path of insertion وەکوتمان کە ئەگەر لە شوێنێک ئەندەرکەتمان هەبوو لە یاکەی نەمان بوو سەرەتا پێشتر لای ئەندەرکەتەکە بکەین شوێنی خۆی دواتر لە یاکەی تر باسانیتە شوێنی خۆی ئەگەر لە هەردوو لە ئەندەرکەتە بوو ئەفێکتی path of insertionی کردبوو ئەوە پێویستە کۆڕێکتی بکەین لەسەر چی لەسەر ئەکریلیکەکە. Disclose PIP ئەوش لەوانەی پێشوو باسمان کرد چۆن بەکاردێ بۆ ناوچەی پرێژەر. تاوەکو ئێرە ئەو دێنچەرێک کە دروستمان کردووە ئۆکلوژنی نەکردووە. لێرەوە دەست دەکەین بە ئۆکلوژن inaccurate GRRs, inaccurate mounting of GRRs, ill-fitting record base, incorrect arrangement, not detected at terrain, processing change, wrapping by overhang during polishing. ئەوانە دەکرێت کێشەکان بن. Why does denture rinse shrink? High coefficient of thermal expansion, cooling after polymerization. ئەوە دەبێتە هۆی شرینکجی دێنچەرەکە واتە لە دایمەترەکەی کەم دەبێتەوە. Clinical remount ئەویان چییە؟
purpose هۆکارەکەی adjust denture base seat more accurately accommodate for errors made during the making of the centric relation record واتە بۆ ئەوەی ئەو دێنچەری کە دروستمان کردووە زیاتر وردەکاری تیابێ و هەروەها بۆ ئەوەی ئەگەر هەر هەڵەیەک کرابێ لە کاتی centric relation record کاتێک centric وەردەگرین لێرە بتوانین چاکی بکەینەوە. Four little cones of wax softened in a water bath, record in centric relation position, secure mandibular to maxillary with sticky wax, بەو شێوەیە. Secure cast to cast within tongue blades, glue to the cast with hot glue gum. Butchia adjust the occlusion, lie in contact across our keep anatomy. Adjust centric occlusion and eccentric position, lie even contact around art. Maintain centric stop, هەروە maintain anatomy. لێرانە check vertical dimension ئەوە کاتێکە لەسەر articulatorەکە دادەنین. Review aesthetic corner, verify phonetic ئەوەیان لە ناو دەمی نەخۆشەکە دەکرێت. Patient education, oral and written instruction. At the end of the appointment, polish border ئەگەر sharp edgeەکە بوو. Ask patient to use the denture as much as possible, especially speech. If significant discomfort the denture should be removed, but try to replace at least 6 hours before the next appointment. واتە پێشەوەی جاری داهاتوو بێتەوە بۆ دکتۆر 6 ساعت پێشەوەی بێتە لای دکتۆرەکە بیکاتەوە ناو دەمی. To observe tissue response. لێرانە ئەو ئینستراکشنانی کە بۆ پیشنت لەوانەی پێشدا باسمان کرد هەمان شتە. لێرە داتنە کۆتایی وانەیە ئینشەڵا لەگەڵتان بین لەوانەکانی داهاتوو بە هیوای سوود.